Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Bhâdhân kaulâ hormati sadhâjâ pengurus OSAS, bhâdhân kaulâ hormati sadhâjâ anggota OSAS. Sè sadhâjâna, fa insyaallah saat mangkèn kaparèngana rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Ats-tsalitsatu ar-rawatibu wa tusamma ar-raghaib. Wa hiya qabliyatul maktubati wa ba'diyatuha, wa tanqasimu ila qismaini muakkadatun, wa hiya allati wadhaba 'alaiha ar-rasulu sallallahu alaihi wasallama wa lam yatrukha la hadaran wa la safaran, wa hiya asyaratu, rak'atani qabla subhi wa hiya afdaluha, wa qabla zuhri wa rak'atani ba'da zuhri wal maghribi wal isya'i. Bismillahirrahmanirrahim. Materi mangkèn khusus biasa kita laksanakan setiap hari supaya tambah sekken, supaya tambah semangat. Pembagian sholat sunnah yang nomor tiga adalah sholat sunnah rawatib. Langsung loncat ke nomor tello', manabi nomor tong adalah sholat sunnah witir, nomor dua sholat sunnah duha. Mungkin bisa di lain waktu. Langsung ke nomor tello'. Sholat sunnah rawatib juga dinamakan ar-rawaib. Cuma istilah saja sebutan, bisa sebut sholat sunnah rawatib, sholat sunnah raghaib secara penyebutan. Dia rawatib wa hiya qabliyatul maktubati, adalah sholat sunnah yang dikerjakan sebelum sholat-sholat maktubah, sholat fardu, wa ba'diyatuha, bân sholat-sholat sunnah sè èlakonè samponna sholat-sholat fardu. Istilahna sholat sunat rawatib. Kadhâng orèng nyebbhut pembagianna dhâggi' sholat sunnah qobliyah bâdâ sholat sunnah ba'diyah. Manabi qobliyah secara makna, secara artè, qobliyah sebelum sholat fardu, ba'diyah sholat sunat samponna sholat fardu. Tapè bisa saja dhâggi' praktekka ta' sesuai moso nyamana. Ta' sesuai moso nyamana. Èngghi, misalla, dila sèyang nyamana Yanto, dila malem Yanti. Èngghi. Qobliyah kan sebelum, èngghi kan? Ternyata prakteknya dhâggi' bisa saja dilakukan setelah sholat fardu. Nah, kan itu gula kan ya. Dari segi makna qobliyah nèka sebelum, ternyata dhâggi' di praktek berubah menjadi setelah. Berubah dhâggi'. Sèttong terbagi menjadi dua, sèttong muakkadatun. Sholat sunnah rawatib qobliyah ba'diyah sè muakkadah. Napa muakkadah nèka? Mungkin kan ara muakkad, ara ghairu muakkad. Nah, kadhâng sering mèreng ngghi. Napa sih artèna, ngono? Artèna muakkad nèka napa? Muakkadah, muakkadatun, ghairu muakkadatin. Muakkad adalah, muakkadah adalah wa hiya allati, allati adalah sholat sunnah, allati adalah sholat sunnah, berarti masuk sadhâjâ. Coma pembahasan kanja sholat sunnah qobliyah ba'diyah. Karena dhâggi', tapè bisa saos ghi maso' pokokna. Karena bâdâ sè sholat sunnah sè ka kita, ka ommat hukumma sunnah, tapè ka Kanjeng Nabi nè wajib. Bâdâ. Ada beberapa sholat sunnah ka ommat nè sunnah, tapè Kanjeng Nabi wajib. Wa hiya muakkadah ka'dinto, sholat sunnah qobliyah otabâ ba'diyah sè muakkadah. Apa itu muakkadah? Sholat sunnah yang wadhaba alaihi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sholat sunnah sè ka'emma Kanjeng Nabi ka'dinto tekun selalu mengerjakan. ولم يتركها, beliau Kanjeng Nabi ta' pernah meninggalkan sholat sunnah nèka. Karena muakadanya mana? Sholat sunnah yang ditekuni sareng Kanjeng Nabi, dikerjakan kalabân teratur, dan beliau Kanjeng Nabi tak pernah meninggalkan, لا حضرا, baik beliau Kanjeng Nabi bâdâ è po'-compo', ولا سفرا, baik saat beliau sedang bepergian, perjalanan. Sedang hadir, sedang musafir, beliau tetap melaksanakan sholat sunnah nèka. Karena nyamana muakkadah. Tidak pernah ditinggalkan. Persis akadhi dhâggi' sholat berjamaah. Sehingga hukumnya dhâggi' bisa obâ menjadi tello'. Sholat berjamaah kok lagi. Kanjeng Nabi selama beliau hidup tak pernah meninggalkan sholat berjamaah. Kaulâ mon sampèyan kèra ghi'. Oke. Nah, aku nawas cinta, kok cinta Kanjeng Nabi. Palsu. Èngghi aspal, nah, asli èngghi cinta, èngghi bâdâ palsuna, kaè. Aslina èngghi bisa-bisa asli èngghi memang benar-benar cinta, ya. Tetapi kan harus ada pembuktian, napa bukti aksi nyatana, kan? Karena saya anu PMM, masih nyatana. Ya, ikuti, kan tinggal pekerjaannya. Kalau di hati saja, belum sempurna keimanan kita. Sudah, وهي, apa sholat sunnah rawatib qobliyah ba'diyah yang muakkadah, yang tidak pernah ditinggalkan oleh Kanjeng Nabi, عشرة, bâdâ 10 rakaat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Longko kanca, Pak Ketua. Ada 10 kanca, Pak. Ma' bâdâ sè syuting kadhibi'ân. Èngghi selingan ta' napa ghi bilâ pola ghellâ' sampèyan. Pon bâdâ pangajiân nga' nèka ghi sampèyan mesti loppa ka otang, kaulâ yakin. Èngghi, la mon enga' ka otang sara ghâllu, sè la ngajhi nga' nèka ghi mèkkèrè otang. Ta' mèkkèrè kaya compo'na dhâggi' palèmana ghighirana polè sareng rajina, kora tadâ', pon. Loppa, pon. Ada 10 sholat sunnah qobliyah ba'diyah atau rawatib yang muakkadah. Muakkadah adalah sholat sunnah qobliyah ba'diyah yang selalu teratur dikenakan Kanjeng Nabi dan tidak pernah ditinggal oleh beliau, baik beliau saat hadir di rumah atau saat bepergian. 10 rakaat apa itu? ركعتان قبل الصبح, nèka. Dua rakaat sebelum sholat subuh. Disebut qobliyah, sholat sunnah qobliyah subuh. Banyak nama istilah untuk qobliyah subuh. Sholat sunnah fajar. Sampeyan sering mèreng kan? Sholat sunnah fajar napa ghi, Kè? Ngghi qobliyah subuh. Sholat sunnah barid. Cellep, nama cellep? Ngghi cellep-cellep. Ada istilah penyebutan lain dari sholat sunnah qobliyah subuh. Sholat sunnah fajar, sholat sunnah barid. Napa polè ghi? Bâdâ pa'-empa' loppa kaulâ. Bâdâ kètab laèn kaulâ. Ngghi nama laèn. Niat bârâmma ngghi usolli sunnatan qobliyata subhi, otabâ usolli sunnata subhi rakataini qobliyatan, dilali-bali ta' napa. Jhâ' usolli sunnatal fajri. Enten, kora nama laèn. Usolli sunnatal barid, enten. Biasa. Sholat sunnah qobliyah subuh dua rakaat lillahi ta'ala. وهي أفضلها, ya. وهي, dua rakaat qobliyah subuh, sholat sunnah, أفضلها, palèng utamana rawatib. Palèng utamana sè 10, sè muakkadah. Sè palèng utama. Sampè'-sampè' bâdâ sè èmot ka dhâbuna hadis, sampè' Pak Masur ini. Èmot. ركعتان قبل الفجر خير من الدنيا وما فيها. Dua rakaat qobliyah subuh lebih baik daripada dunia dan isinya. Tadâ' surya-surya sè pentingaghi, ya. Ini kan sè dunia surya napa ghâna. Itu sunnahnya, apalagi subuh. Ya, kan. Wah, ya col wan ya. Gini kan aku lho. Kan sore tanya lagi, ghellâ' ghulâ grup do, Pak, enten Pak Masur. Oh, materi ini semua, Pak. Spesial. Artinya, ta' napa ghi? Ya bukan levelnya, koro akhirat ya tunggu dunya. Maksudnya nggak gini kan. Ya, cak mungkin ya tuh ghi. Sana pèssèna tokona kafil, sana pèssèna tokona adi, orang dunya kan ghi. Èssèna moso dunya, moso èssèna. Kan eman, ya tuh moso dua rakaat sebelum subuh. Ghi bânnè level lah. Buru padâ kèya sampèyan. Tokona Cina. Sumenep koro. Cina wa biasana apa tokona Sumenep? Emas. Buru Sumenep. Sa-Jawa Timur, sa-Indonesia, sa-Asia, sa-Eropa, sadunya. Tak bisa dibayangkan, kan? Materi, betapa banyak materi dunya belum selevel kalabân, artinya ghi' abhâghusân dua rakaat sebelum sholat sunnah sebelum subuh. Èngghi lakonè. Tapi bisa dhâggi' sampèyan, tekka' la pokol-pokol ghâruwa. Pokol 5 ghâruwa bisa ghi' sholat. Wa qabla dhuhri, dua rakaat sebelum duhur. Dua rakaat sebelum sholat duhur. Wa rak'atani ba'da dhuhri, dan dua rakaat setelah sholat duhur. Nem-ennem pon ghi, dua rakaat sebelum subuh, dua rakaat sebelum duhur, dua rakaat setelah sholat duhur. Wal maghribi, artinya dua rakaat setelah sholat maghrib. Berarti ba'diyatal maghrib. Maghrib. Wal isya'i, berarti dua rakaat setelah sholat isya. Pon, jelas sè 10 ghi, 10 rakaat. Hafal, pon? Hafal lagi, sampèyan. Coba, dua rakaat sebelum subuh, dua rakaat sebelum, dua rakaat setelah, dua rakaat setelah, dua rakaat setelah. Nah, ngghi pon, ollè 100. Mon nilai ya ollè 100 sobâlân. Astarè. Ngghi minimal ghânèka la anu, sampèyan ta' osa ko napa ghi? Kita napa andi' anu ghi? Andi' wadhifah, bhender ora andi' istiqomah napa-napa. Ghi, nèka jâgâ pon, Bu, hebat, men. Hebat, napa polè jhâman mangkèn serba sibuk ghi. Sibuk mangkèn, Bu, ta' bisa, tan. Pokokna sibuk kabbhi mangkèn. Anu sibuk, anu sibuk. Artèna marè ngalakonè bhâjâng karo pon, ya otek bâdâ sè lakonana ghura. Ghura-ghura sibuk, nyo. Èngghi kan? Engko' marè dhuhur ghi' dâssa' ayo tèdunga lu marèan. Bâdâ kabbhi planning. Sudah. Dua, ghairu muakkadatin. Bâdâ sholat sunnah qobliyah ba'diyah, sholat sunnah rawatib sè ghairu muakkadah. Apa ghairu muakkadah? Tabligh ka sè ghellâ'. Wa hiya allati lam yuwawif alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa hiya itsnata asyarata rak'atan. Sholat sunnah rawatib qobliyah ba'diyah yang tidak muakkadah adalah sholat sunnah qobliyah ba'diyah yang Nabi tidak teratur mengerjakannya dan banyaknya adalah 12 rakaat. Bâdâ 12, sè ghairu muakkadah, sè muakkadah bâdâ 10. Rak'atani qabla dhuhri wa ba'dahu. Rak'atani ukhrayani qabla dhuhri wa ba'dahu. Dua rakaat yang lain sebelum sholat duhur dan dua rakaat setelah sholat duhur. Pampa' pon ghi? Dua rakaat lain maksudnya. Kemudian wa arba'u raka'atin qablal asri. Empat rakaat sebelum sholat asar empat rakaat. Sampèyan sè serrèng sanapa? Dua. Dua. Mon ghi. Oke. Mon. Sè biasa lakonè? Dua. Dâpa' ka empa', alhamdulillah. Empa', karena empa'. Wa rak'atani qablal maghribi. Dua rakaat sebelum sholat maghrib. Sanapa pon? 10 ghi. Wa rak'atani qablal isya'i. Dua rakaat sebelum sholat isya. Berarti kan enam kali dua, 12. Pon hafal, pon? Dua rakaat polè sebelum duhur. Dua rakaat saamponna duhur. Empa' rakaat sebelum asar. Dua rakaat sebelum maghrib. Dua rakaat sebelum, pon 12. Tarè. Fadluha, keutamaan sholat sunat rawatib. Warada fiha al-katsiru minal ahaditsi minha ma qalahu Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lilladzi sa'alahu murafaqatahu fil jannati faqala lahu, "Fa a'inni ala nafsika bi katsratis sujud." Kanja faidana, fadilana coma tong disebut. Dalam kitab I'anah Thalibin banyak, tinggal tong saos bi. Penting pian pon. Tertarik orang, masa ta' tertarik èsebbhut iming-iming. Èngghi biasana mon akhirat ta' patè menarik, ghi. Ta' patè nyetrum. Mon iming-iming akhirat kan ta' patè coba sampèyan, Pak. Sapa sè abhâjâng sholat subuh Masjid Jami, sè dâteng pokol 3 pèssè 50.000. Satengnga 3 dâteng pon. Èngghi kan? Coba padâna tarawihan è Sumenep, bro. Sèttong orèng ollè 100. Wuh, wos saèbuwân. Oke. Kè Musleh pernah nyoba sabellun sobbhu jâ' pon ghi? Bâdâ sè mèreng video neng YouTube. Pernah nyoba sasolat subuh berjamaah ollè napa? Wuh, bânnya' coba. Ghi, pokokna bânnè bentuk materi sè nyata, ghuru, sè tangalè. Orèng semangatnya ta' patè bânnè materi, nè abstrak. Banyak hadis menjelaskan tentang fadilahna sholat sunnah rawatib. Di antarana adalah napa sè èdhâbuwi sareng Kanjeng Nabi dâ' ka sala sèttong orèng, sè orèng ghânèka nyo'on dâ' ka Kanjeng Nabi, terro abhârengnga Kanjeng Nabi sowarghâ. Faqala lahu. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Kaulâ terro abhârengnga panjhennengngan è sowarghâ." Ta' ghung-tangghung parmènta'anna, ghi. Ghi. Masalah Kanjeng Nabi, "Napa mènta ka engko'?" Orèng kènè langsung, "Kaulâ terro asarengnga ajunan pagghi' sowarghâ." Ah, nèka langsung aghâni napa? Faqala lahu, Kanjeng Nabi adhâbu, "Silahkan, tolonglah dirimu untuk memperbanyak sujud. Fa'inni ala nafsika bi katsratis sujud." Kodhu mabânnya' sujud. Èngghi, torè sampèyan paham maksodda nga' nèka? Tolong sampèyan mabânnya' sujud sopajâ bisa kanca Kanjeng Nabi è, napa maksodda mabânnya' sujud? Nah, ini ulama sè onèng dhâggi', bânnè pas sujud sèggu-sèggu rowa enten. Bânnè pabit enten. Karena ulama adhâbu, "Wal muradu bi katsratis sujud katsratun nawafili." Kodhu mabânnya' sholat sunnah. Maksodda mabânnya' sujud, kodhu mabânnya', dianjurkan mabânnya' sholat, warrawatibu minha, dan sholat rawatib qobliyah ba'diyah termasuk sholat sunnah. Sudah, lastarè fadilana, fadilah sè laèn bânnya' kan, Jo. Kemudian, faidatuha, faidah-faidahnya sholat sunat rawatib. Sèttong, annaha jawabiru lil faraidi. Fatajburul khalala wan naqsal ladzi yaqa'u fil faraidi. Sèttong faidah dari sholat sunnah rawatib qobliyah ba'diyah adalah sebagai penembel-penembel terhadap sholat fardu. Napa maksodda? Sholat sunnah rawatib menembel, menutupi lubang-lubang dan kekurangan-kekurangan yang terjadi terhadap sholat fardu. Jelas, ghi? Sholat sunnah rawatib, faidahnya, kegunaannya untuk menutupi, menembel bolong-bolong kurang-kurangnya yang ada pada sholat fardu. Saya ingat, menembel kekurangan, bukan untuk mengganti. Nembel. Makana bânnè level-la, can ghulâ, mon yaddu sunnah moso wajib bânnè level-la. Sampèyan abhâjâng sholat sunnah atosan raka'at, yaddu moso dhuhur sakalèyan, bânnè level-la. Karena sunnah yaddu moso wajib. Bânnè level-la. Makana gunana sholat sunnah nembel bolong-bolong kurang-kurangnya yang ada pada sholat fardu. Contoh, contoh, kami jelasaghi, kanjeng nyana. Contoh misalnya, sampèyan ghairu tadabburil qiraah, tidak sempurna atau mungkin tidak bisa tadabbur ngen-ngangen maknana bacaan ayat otabâ dzikir-dzikir du'a dalam sholat. Bisa tempel kalabân sholat sunnah. Ta' korang-korang ngen-ngangen, korang menikmati, meresapi, korang. Subhana rabbiyal a'la bihamdi. Ta' patè meresapi, korang. Sami'allahu liman hamida, mèkkèrè napa ta' ètolong jemoran? Mèkkèrè binè ghi, napa nyoro napa, korang? Ah, kènè kan sè sunnah-sunnah kan? Bisa tempel moso sholat sunnah. Sunnah nembel dâ' ka sunnah. Bânnè pas ta' abhâjâng dhuhur ètempel moso qobliyah ba'diyah. Ta' bisa. Otabâ ta' khusyuk. Ta' hudur atè, korang. Hudur nèka napa yang mengalir di lisan, kaulâ sering, juga mengalir di kolbu. Enti mon kolbu, iya, ca'èpon lisan, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Karo kolbu nga' kèra padâ, kèya. È lisan sè nga' kènè ajâ la. Iyâ, tèngghu nga' kènè. Tadabbur, mèkkèr pas ma'nana ora ghellâ'. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Napa ghuru maksudnya? Kaulâ sering menyampaikan, bukan lantas nerjemah, ghi. "Hanya kepadamu kami, ya Allah, nyembah, dâ' ka ajunan nyo'on pertolongan, ya Allah." Karena terjemah. Boleh maknanya saja. Kaulâ sering menyampaikan, "Ya Allah, abdhina ikhlas, ya Allah, abdhina lemah, ya Allah." So, makna ghânèka. Makna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Makna, mun terjemah biasa, "Hanya kepadamu kami menyembah, ya Allah, dan hanya kepadamu kami meminta pertolongan, ya Allah." Makna terjemah artinya, tapi maknanya sudah cukup. Napa di antara maknana? Bânnya'. Contohna, "Abdhina ikhlas, ya Allah. Abdhina lemah, ya Allah." Cukup pon. Pengakuan nga' kènè. Dâlem ayat, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Empèyan ta' nga' ghânèka, ètotop ma' sholat sunnah qobliyah ba'diyah. Notop ghânèka, ghun. Ghi sè bulong berarti, ghi. Bânnè pas aghântè èplek padâ enten sè bulong. Dua, yanalu bihal musalli mahabbatallah. Fa fil hadis, "Wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya binawafili hatta uhibbaha." Faidah kegunaan sholat sunnah rawatib qobliyah ba'diyah. Orang yang sholat akan mendapatkan cintanya Allah. Di dalam hadis disebutkan, "Tidak berhenti sama sekali hambaku mendekat kepadaku dengan mengerjakan sholat-sholat sunnah sampai aku mencintai hamba tersebut." Akhrajahul Bukhariyu fil kitabir Babut Tawadu. Riwayat Imam Bukhari. Akan dicintai oleh Allah. Waktuha, nèka maksud sè ghellâ' pon, sè beri bocoran bân ghulâ. Sè qobliyah itu maknanya sebelum, belum tentu di prakteknya ada di sebelum, ghi, boleh di setelah. Qobliyah, karo qobliyah duhur, mbiyan èlakonè marèna duhur. Ana, èterrangè bân ghulâ. Malè ta' patè èmo', mbiyan. Conto, misalnya marè sobbhu. Ghulâ ka sret, misalnya teppa' bâdâ asta. Bhâjâng è Masjid Nyamplong. Langsung ghulâ sobbhu. Marè sobbhu ghulâ bhâjâng polè du raka'at. Mon orèng ta' onèng, ghulâ bhâjâng è bâkto waktu tahrim. Èngghi kan? Tapè mon sè onèng enten. Ngene bâlâna èlmona ghulâ, mbiyan. Waktuha. Malè ta' sudzon malolo karo mbiyan. Ibadahna orèng ènilai malolo. Apa ma' bhâjâng marè sobbhu, nya? Waktuha, waktu sholat sunnah rawatib, qobliyah ba'diyah. Al-qobliyah, ka waqtil faridah, nèka. Bâktona sholat qobliyah, èngghi ka'dinto akadhiyâ bâktona sholat fardu. Fayadkhulu waqtuha bidukhuli waqtil faridah. Manabi bâktona sholat fardu maso', otomatis sholat qobliyah, sunnah qobliyah jhughân maso'. Wa yakhruju bi khurujihi. Manabi bâktona sholat fardu keluar habis, otomatis bâktona sholat sunnah qobliyah juga habis. Jelas? Qobliyah subuh, contoh, qobliyah subuh, sholat sunnah qobliyah subuh, waktunya habis bersamaan dengan habisnya waktu sholat subuh. Kapan waktu sholat subuh habis? Ketika matahari tulu'us syamsi. Empon. Empiyan dâpa', kaulâ dâpa' ka masjid. Abhâjâng sobbhu. Marè abhâjâng sobbhu, kaulâ abhâjâng sholat sunnah qobliyah subuh. Boleh tidak? Boleh. Tanpa udzur, boleh. Ada udzur, sangat dianjurkan untuk di setelah sholat subuh. Bisa dipaham, ghi? Bâca kanja, lebih paham. Ghi, contona, ghi, napa kaulâ? Kaulâ ka masjid. Dâpa' ka masjid. Langsung abhâjâng. Langsung mulai dari kan. Bâdâ dua versi. Dâpa' ka masjid, masjid, ghi. La ilaha illa anta, koro, ghi. Neng kaulâ koro-koro è luar. Kan tidak ada udzur, kan? Seharusnya kaulâ bisa, kan, abhâjâng qobliyah, kan? Tapi korokowan, bân korokowan, nah, pokokna korokowan identik ta' bagus, ghi. Neng-enneng kaulâ. Neng-enneng apa-apa. Ternyata, sè mungkin kaulâ abhâjâng du rakaat bisa. Temmo-temmo pas iqamah. Bolehkah saya di sholat qobliyah subuh dilaksanakan setelah sholat subuh? Boleh. Nèka sè boleh. Nomor dua, sunnah. Kapan sunnah diletakkan di setelah sholat subuh? Kaulâ dâpa' ka masjid, hampir iqamah atau sudah iqamah. Kaulâ langsung sholat subuh. Sunnah hukumnya, bânnè coma boleh. Sunnah hukumnya qobliyah subuh kaulâ dilaksanakan setelah sholat subuh. Bâdâ dua, ghi. Bâdâ boleh, tidak ada udzur sama sekali. Ya. Bâdâ sunnah. Bâca kaulâ. Fa tambihun. Coba Mas Roning bisa ngartè dikit. Saya baca Arab. Ya. Kamma pon, ya Allah. Ada letter aja lah. Nah, tambihun, ya, baca lèlèrè. Yang ana juz tuh. Tambihun, perhatian. Yajuzu ta'khirur rawatibil qobliyati anil fardhi wa takunu adaan. Yajuzu, boleh. Mangkèn, wa qad yusannu, terkadang disunnahkan. Ada dua hukum berarti. Wa qad yusannu ka an hadara was sholatu tuqamu au qarubat iqamatuha bihaitsu law ishtaghala biha yufawwituhu taharrumul imami. Bahkan fayukrahu syuru'u fiha. Bisa makruh. Apa jeng qobliyah bisa makruh. La taqdimul ba'diyah tapi alaihi li adami dukhuli waqtiha. Nggih, aneh. Perhatian, saya terjemah bebas. Boleh mengakhirkan sholat rawatib qobliyah diakhirkan dari sholat fardunya. Artinya, boleh sholat qobliyah asar dikerjakan setelah sholat asar. Sholat qobliyah subuh dikerjakan setelah sholat subuh. Sholat sunnah qobliyah duhur dikerjakan setelah sholat duhur. Ghellâ' è adâ'na duhur sè muakkad bâdâ sanapa? Sè muakkad bâdâ duwâ'. Sè ghairu muakkad bâdâ, ghairu muakkad è adâ'na duhur duwâ'. Atau empa' ghi, marè lastarè duhur, ba'da duhur. Sè muakkadah bâdâ duwâ'. Lastarè duhur sè ghairu muakkadah bâdâ, mon jumlah sanapa kabbhi? Èngghi, è adâ' empa', è budi sanapa? Sanapa kabbhi? Èlakonè lastarè duhur langsung bâllu' rakaat satu salam boleh. Bâh, kan èngghi kan? Bâh, kan èngghi. Kan pon cocok moso aturan è adâ' sè bâca ghulâ. Niat sè bâca kabbhi. Main niat tenggi doa. Qobliyah moso ba'diyah. Kan satu salam. Satu salam loh. Satu salam ghulâ. Boleh, makanya boleh. Boleh dikerjakan langsung delapan rakaat satu salam. Kèng niat tè, niat kaulâ sholat qobliyah duhur pa' rakaat, bân ba'diyah duhur pa' rakaat. Allahu Akbar. Lakonè bâllung rakaat. Assalamualaikum. Ca'na orèng ma' tarawih. Iya, di Hasyiah Bajuri, ta' ghibâ saèngghâ kitab bân ghulâ ghi. Saèngghâ bân ghulâ kitab ta' ghibâ, justru ya. Ghi berrâ' tas ta' cokop Qur'an. Iya, bener. Kadhina manabi empa'-empa' bisa. Empa', sampèyan mondhut qobliyana empa' rakaat. Mangkèna ba'diyah duhur empa' rakaat bisa. Tambah dua-dua, terserah pon. Ca'na sampèyan. Mon terro lakona kabbhi bâbâllu' aghâna èngghi sakali-kali nyoba malè gaya bâbâllu' ghi. Sè lastarèna asar ghânèka masè abâs-abâs. Mon marè asar mencurigakan saling lastarè sobbhu. Tapi lastarè duhur enten kan? Enten, karena ada ba'diyah duhur. Nyala, oh. Bu, mon sampèyan dâpa' ka masjid duhur pon iqamah, torè? Èngghi kan? Bisa. Bisa kan? Bol, iqamah. Sè iqamah maso' sè berikut tuh. Sè buru, sè bâca ghulâ, sè bânnè iqamah ghi. Sè boleh-boleh saja, kora. Nyantai. Sampèyan ghi entara ka ghulâ masjid jami' ghi entara ka Dedi ghâllu. Misalnya nyator, nah, ghâllu, nah, main ka Mustain. Temmo-temmo iqamah. Sok ghulâ bhâjâng duhur. Padahal ghulâ andi' bâkto kan empat rakaat ghulâ. Bhâjâng duhur lastarè. Langsung bâbâllu' ngala' satu salam ghulâ. Napa? Maso' sè yajuzu ta'khiru rawatib ila akhirih. Wa takunu adaan. Sènga' ghi, tetep disebut sholat sunnah qobliyah ada. Bânnè qadha. Kan bâktona ta' tadâ' kan duhur ghi. Sampè' 2.30. Èngghi kan? Karena tadâ'na bâkto sholat sunnah qobliyah asareng tadâ'na sholat farduna. Bânnè pas dila duhur ngadek, qobliyana tadâ' bâktona enten. Tadâ'na ghellâ', ya yakhruju bi khuruji. Wa qad yusannu, nè sè ghellâ' nomor duwâ'na. Terkadang dianjurkan, disunnahkan sholat sunnah qobliyah èsabâ' è lastarèna sholat fardu. Kapan ka'dinto? Hadir ka lokasi sholat sudah iqamah. Otabâ hampir iqamah, sampèyan andi' sangkaan, "Engko' mon abhâjâng buru ghân Fatihah ghân tengngara iqamah." Empon. Sunnah sholat qobliyana diletakkan setelah sholat fardu. Kadhi napa maksodda iqamah mau hampir ditegakkan? Nè gambaranna. Bihaitsu law ishtaghala biha. Mon sampèyan sibuk ngalakonè qobliyah, sampèyan bisa hilang ta' kacapo' dâ' ka takbiratul ihram asareng imam. Iya, penting membatalkan tuh. Imam. Membatalkan. Kaulâ ta' acaca'a teknissa. Pokokna mon èlakonè makruh. Kadhi napa teknissa ta' onèng. Maksud kadhi napa mon kadhung ngalakonè? Kan masalah lain kan? Èngghi kan? Maksud sampèyan sholat sunnah, ternyata ollè sarakaat. Nah, èngghi ta' onèng tadâ' kan jâ' ta' èbahas. Karena kan masalah lain, èngghi kan? Pokokna kaulâ dianjuran, nek kan dianjuran, jhâ' lakonè, ngene pon. Mon èlakonè, tadâ' ta' èbahas kan jâ'. Bâdâ adâ'na lain, kurang tahu. Belum ada ya? Iya, belum. Di pertemuan berikutnya. Begitu mon bâdâ pertanyaan ghânèka, ta' maso' ka ka'enjâ, karena ka'enjâ anjurannya supaya tidak sunnah qobliyah sebelum fardu. Mon ngalakonè. Bukan materi ini, kan, pengembangan. Èngghi, fayukrahu syuru'u fiha, bahkan mon pon iqamah otabâ para' iqamah, makruh sampèyan asholat sunnah qobliyah. Dah lastarè. Tapi, la taqdimul ba'diyah alaihi. Sholat sunnah ba'diyah tidak boleh dimajukan, maju ka adâ'na sholat fardu. Ta' bisa, ghi. Ba'diyah duhur èpamaju sampèyan èlakonana è adâ'na duhur, ta' bisa. Kalau ba'diyah duhur, tidak bisa, tapi kalau qobliyah, sudah bisa. Mangkèn berikutnya. Wal ba'diyatu yadkhulu waqtu bi fi'lil faridah wa yakhruju bi khuruji waqtil faridah. Sholat sunnah ba'diyah masuk waktunya ketika sudah mengerjakan sholat fardu. Waktunya keluar sholat sunnah ba'diyah ketika sholat fardu waktunya keluar. Terus, terus. Sudah. Bâktona qobliyah lastarè, bâktona ba'diyah lastarè. Nèka keterangan sè buru mirip. Fayajuzu an takunal qobliyatu ba'da fi'lil faridah wa takuna adaan. Boleh mengerjakan sholat sunnah qobliyah dikerjakan samponna mengerjakan sholat wajib. Dan itu statusnya adaan. Wa la yajuzu an takunal ba'diyatu qabla fi'lil faridah. Tapi sholat sunnah ba'diyah tidak boleh dikerjakan sebelum sholat wajibnya. Dia kalau qobliyana ollè sampè' budi, tapi mon sè ba'diyah ta' ollè maka adâ'. Bal ya, bâbâ, bâdâ tandhâ tello'. Bal yajuzu inda Ramli an yu'diyal qobliyah wal ba'diyah bi ihramin wahidatin. Ya, sè ghellâ'-ghellâ'. Bahkan menurut Imam Ramli, boleh niat melaksanakan sholat sunnah qobliyah digabung dengan ba'diyah bi ihramin wahidin, dengan satu kali takbiratul ihram. Ka qobliyatid duhri, ka qobliyatid duhri wa ba'diyatiha. Ka kadhiyâ sholat sunnah qobliyah duhur ègabung kalabân sholat sunnah ba'diyah duhur èpanyèttong satu kali takbiratul ihram. Yang tidak boleh, la sunnat zuhri wal asri. Tidak boleh sholat sunnah duhur gabung sareng asar, tidak bisa. Lain ghi. Tidak bisa. Èngghi. La bâktona lain. Pon cokop. Masailul tello. Cokop mungkin. Tapi ini masuk qobliyah masuk. Sakonè' langsung terjemah kaulâ. Masailu fi baqiyatin nawafili. Masalah-masalah dalam sisa-sisa sholat atau yang lain dari sholat sunnah. Nah, iki pancen maloni polè. Al-afdalu fi jami'in nawafili an takuna fil baiti. Semua sholat-sholat sunnah yang paling utama hendaknya dikerjakan di rumah. Jadi tahiyatul masjid mungkin. Aturan awal lagi. Aturan awal. Illa, bâdâ illana dâggi'. Ini ka illana kita baca dan guna. Aturan awal, al-afdalu fi jami'in nawafili an takuna fil baiti. Semua sholat-sholat sunnah yang paling utama dikerjakan di rumah. Cuman jenengan, manabi bâdâ orèng lastarè duhur palèman, ta' ba'diyah, ta' usah suudzon. Kaulâ kan sering menyampaikan. Mè' ba'diyana lakonana compo'na. Noro' sè nèka sè palèng utama. Lakona arowa anu, dulu marè duhur molè malolo ta' abhâjâng ba'diyah. Sala polè orèng pon. Padahal sè utama abhâjâng. Tapè bâdâ-bâdâ terrosan la. Mon sè ngarana ka compo'na dâggi' sampèyan kobâtèr tapè ghi. Kobâtèr ghi. Sèttong, tako' langsung bâdâ acara, bâdâ keteranganna. Dua, tako' bâdâ tamoy, tello', tako' males napa. Ora ta' napa, langsung pamarè'è lokasi tempat berjamaah. Ta' osa ka compo'na. Sampèyan ka compo'na dâggi', lempo. Compo'na, napa lakonana, bâdâ tamoy napa? Aktivitas ora? Sampèyan pon andi' sakan kuat. Engko' mon molè ka roma ra, èlang ba'diyah duhur, enggak lah. Ya sudah, di masjid aja. Di musala. Mèro soro nolong semoran ya. Ini kan kasus. Kecuali, nah, ketika fikih ghânèka, sunnah, sunnah, sunnah semua dikerjakan di rumah, sholat sunnah, kecuali bâdâ sè dikecualikan, sunnatal ihram, sholat sunnah ihram, wat tawafi, sholat sunnah tawaf, wad duha, sholat sunnah duha, wastikharati, sholat sunnah istikharah, was safari wal qudumi minhu, berangkat dan datang dari perjalanan, wa qabliyatil maghribi. Nah, ini pengecualian juga. Qabliyah maghrib, wal manzurah, sholat sunnah manzurah. Sudah, lastarè. Bisa masjid. Wa man khafa fawataha. Aw, anè masuk. Wa man khafa, anè bâdâ neng kanja. Wa man khafa fawataha awit takasul. Bân orèng sè kobâtèr mon palèman ta' ngalakonè. Awit takasul, otabâ lempo. Engko' dâpa' ka roma dhâggi' lempo, ra. Bâtek è tempat terjemahna. Otabâ kobâtèr, engko' mon ka roma, ra, bânnya' kegiatan. Ternyata lebih utama tempat berjamaah bânnè compo'na. Pon cokop, polsana apa? Cokop, ghi? Oke, 10.30. Kan cokop, Pak, 10.30. 10.30 engko' ta' karasa. Cokop, pon. Ollè sajjhâm, pon. Alhamdulillah, cokop. Moga-moga bâdâ manfaat, ghi. Manfaat, terros èparèngana nomer tong sehat, ghi. Padâ du'aaghi sadhâjâ. Du'a bidu'a. Saka'dinto, dhâbuna kaulâ nyo'on sapora, bâdâ dhâbu-dhâbu korang saè. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.